E otro ku nos a diskutí tambe ta Venezuela. Nos ta kere kuminsá abri e borders ku Venezuela mas lihé posibel. Pakiko? Pasobra foral pa islanan Aruba, Boneiru, Kòrsou, nos ta semper tabatin bon komersio entre dos paisnan, entre islanan ku Venezuela. Nos a sinti falta di kos manera berdura, fruta, ku nos ta haña un preis hopi bon. Mi a bisa ku Kámara di Komersio di Kòrsou tabatin vários kombersashon kaba ku organisashonnan di Kámara di Komersio di Venezuela, puntrando nos kiko nan por hasi pa nos por ku habri mas lihé posibel, so nan ke kuminsá hasi negoshi. Nos tambe ke kuminsá hasi negoshi. Ke men pa nos ta hopi importante, bo ta sinti ku di preokupashon di bisa bo sa kiko, si nos habri Venezuela, nos ta bai yen venezolano ta kore biba Kòrsou, e no ta bai ta fásil. Tur hende mester un visa pa drenta e pais i mi ta kere esei ta bai buta tambe ku bo no ta bai mira un kresementu turístiko manera nos ta konosé den pasado. Kòrsou ta tin 100.000 turista di venezolano, mi no ta mira nos yega einan fásil ku e situashon di visa. E di tres punto ku pa nos ta hopi importante ta kon nos por krese ekonomianan entre e islanan. Nos i mi ta kere tur e Kámara di Komersio nan ta kere ku ta mas importante pa den Reino nos traha huntu. Wak, Aruba no ta kompetensia pa Kòrsou, Boneiru no ta kompetensia pa Aruba. Nos ta un parti di Reino, nos ta islanan den Karibe i nos mester di un manera kon nos por traha huntu ekonómikamente. Ki nos ke men ku esei? Nos a ripará ku no den ABC, pasobra den ABC bo tin basta bon konekshon marítimo, pero konekshon marítimo entre Kòrsou ku Sint Maarten, Aruba ku Sint Maarten, e islanan ariba, kon nos ta ban drecha e situashon ei? Tin vuelonan entre islanan, pero nos a sinti tòg ku falta. Hopi bia bo pon e lugá, preisnan ta un tiki haltu, ke nos ta kere somehow nos mester mira ku un manera ku nos por increase e tráfiko entre e islanan. Tin hopi interes di e islanan pa traha huntu ku otro. Last but not least, mi ta duna bo un ehèmpel ku nos ta mira hopi, nos ta haña kompanianan di Boneiru ta kumpra kos na Kòrsou. Ke ta pasa? E kompania di Kòrsou ta importá e produkto, e ta paga invoerrecht akinan, e ta paga OB akinan, anto ora e eksport'é, e kompania na Boneiru ta kumpr'é ku OB invoerrecht. Awor por ta bo bisa overrecht no, no ta problema, pero e OB si nos ta haña somehow ku nos mester schaf esei af kompletamente. Ke men si mi tin un kompania na Kòrsou, mi ta eksportá pa Boneiru, e sèn di OB ku mi a paga na entrada mi mester haña bèk eigenlijk pa mi por eksport'é pa otro isla.